Takbo lang, dali. Bilis pa, Enzo. Mabilis pa, takbo yan, ha. Takbo. Oh, takbo yan. Takbo yan, ha. Ha? Kakaridyo kaya siya. Oh, gym na, gym. Gym. Stop na, gym na, gym. Dali, dito na, gym. Dali, buhat na. Buhat dumbbells, dali. Doon o, kuha ang dumbbells. Doon. Dali. Dito. Buhat ka, buhat. Dito, doon, kuha ka. Yan. Ganyan ka. Kaya mo yan, buhat. Lakas. Oh, ang lakas. Ganun mo, dali. Oh, lakas. Power. Oh, pakita kay mama, dali. Oh. Lakas. Next. Ito naman, ito. 10. 10 pounds. Ito. Ito, 10. 10. Ito lang ito. 50, dali. Oh, dali. Naman, dun, dito, dali. Ito. Hila mo, hila. Dali, hila. Oh, hila mo, dali. Hila. Oh, lakas, oh. May matalim nga pala dyan. Bitaw. Oh, takbo na ulit, takbo. Up. Oh. Start, to power. Start. Oh, damit. Bilis. Oh, power. Wait. Kapit lagi na sana, dali. Tagilis damit. Oh, stop mo natin. Stop. Oh, dali. Takbo mabilis! Malalaglag ka na! Bilisan mo! Ito ka dito! Yan. Ang bagal. Bilisan natin. Ayan. Oh, bagal ba? Bilis pa! Oh, bilis! At tama na. Pahinga. Rest. Oh, water. Kuha ang power mo, dali. Kuha ang power mo. Ito. Power. Doka, dali. Jim. Awit. Asan yung dumbbell mo? Asan yung ganun mo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Last one. Up. Last one. Lakas. Oh.